Igama lam ndinguLane Tsanganase ndisuka eLanti. Iprojekthi kaLouis Agri ndijoyine uqala kwayo apha ifika kuBengu, which is year 2024. Ubomi bam before I started iproject ndingathi bebungahambi ngale ndlela ndifuna buhambe ngayo, but ke after ndijoyine le project ke I think ubomi bam buye batshintsha. Izinto endizifundileyo after ndijoyine iproject zininzi kakhulu. Okokuqala ndingathi into yokwenza ne-farming like i-agriculture I never did it ebomini bam, bendiqala ngosuke ndifike apha kwaLouis. So izinto endizilenileyo endizifundileyo ndifundile nge-plant production, ndafunda yanendlela yondifundisa nge-business studies, inayo indawo ye-business studies xa sesiklasini. So ndiye ndafunda uba ekulimeni uyakwazi ukuziphilisa, more than just uba ulima, uyakwazi ukuziphilisa ukulima. Ndingathi umehluko mninzi kakhulu apha owenziwe yile project apha ekuhlaleni, ngoba bakhona abanye abantu bebengayithathi serious into yokulima, but ngoku xa sesicaphela nabanye abantu bayakwazi uzilimela bazenzele ibhizinesi ngale nto yokulima. I-toolkit ikhona umehluko ewenzileyo kum. Umzekelo ekhaya utamkhulu wam naye sinayo igadi esinayo ekhaya, eza toolkit nazo siyazisebenzisa phaa ekhaya, so inawo umahluko umsebenzi awenzayo. Kule project yakwaLouis ndiyakholiswa indlela abenza ngayo izinto. Izinto esenza ngayo ndiyacinga ukuba zikhona izinto esifuneke sizitshintshile apho naphaya. Umzekelo indlela esinxulumana ngayo, i-communication, ndingathi ezinye zezinto endingathi zezinto esibesifuna ukuzi-improve, esingazi-improve. Iinjongo zam njengokuba siphuma kule projekthi kukuba ngemfuyo endikwaziyo uzenzela yona ebendiyifumana apha kwaLouis, ukuba ndizishishinele ndizivulele ibhizinesi yokuthengisa nokwenza kwesinye iskili endiphinde ndasigeyina kule projekthi, kukuba ndenze abantu ndizenzele okuncinci kwezandla zam, umsebenzi wezandla. Umzekelo ukwenza abantu iintloko nokuthengisa izityalo ezindisi.